Ndeh, kama lah amak den ko yo. Alah barapo ari ndak pulang-pulang. Payah lo mancari. Kama lah yo. Mak! Kama? Eh? Onde mande, amak den. Astagfirullahaladzim. Mak! Ondeh, Mak, manga Mak di ateh tu? Amak pengen manyandiri, Nak. Manyandiri manga, Mak, dek ah. Ibo ati ande, Nak. Neh, mande sia nan mambuek ibo ati Amak? Abak kau jahek. Sajak bilo abak jahek ka Amak? Elok abak ka Amak nyo. Ndak, abak kau tu banyak parangai kini. Kalau pandai salingkuah tu macam. Kok tetangga situ lo. Ndak ado abak model itu doh. Apo kok indak patang jo si Roy nan salingkuah? Si Roy tu cuman teman lamo dek amak nyo. Ha. Amak dak ka turun lo. Turun lah, Mak. Indak. Capek lah, turun dulu. Amak pengen iduik di ateh awang-awang ko. Ha. Baa tu cuy tu bana di ateh awang-awang. Indak, amak dak ka turun lo. Ha. Kalau ndak abak kau manjapuik, amak dak ka turun lo, nak. Ha. Patang. Abak marajuak kecek abak. Kalau indak abak kau nan manjapuik, indak ka pulang doh. Heh, kini tibo lo. Amak pulo yang model ko lai, kalau indak abak manjapuik, indak ka pulang doh. Ndeh, Mak. Kama abak ka dicari kini ko, abak jaleh sadang pai marantau baru, ah. Amak alah sanang iduik di ateh awang-awang ko mah, Nak. Amak maleh ka bawah. Lalu, Mak, beko den mamanjek lo ko, ah. Ah, jan sato lo kau mamanjek, Mak. Cukuik lah amak mamanjek. Ah. Capek lah turun, ya. Den maleh ka bawah, urang di bawah jahek-jahek. Ah.